Ib leeg ib sab ntuj, ib leeg ib tug txuj li. Hmo no yog peb cov kwv tij txiv tub nyob deb nyob ze, peb sib ntsib na. Peb tsis muaj dab tsi noj ces peb noj pas mooj xwb yom. Cov pas mooj nyob ntawm no na. Ces peb kuj tuaj tsis txhij tsis txhua pes tsawg tiam sis peb kuj yog ob peb leeg tab tom noj qab qab thiab xwb. Cov Hmoob Oklahoma tuaj ces tsis muaj dab tsi ces peb noj ntses nkaus nkaus xwb na. Tsis muaj mov tsis muaj dab tsi noj li ntag, ntses nkaus hmo no. Hmo no yog Aib Vam Thaiv. Hais tso rau Nplog teb na, cov no tseem muaj cov cia siab rau lub teb chaws Nplog thiab. Los txog tid ces Aib xwb twb tsis yog yawm txiv. Txhob muaj hu yawm txiv no, yuav tsum hu Aib no xwb. No Aib Txooj Cawv thiab. Aib Txooj Cawv hmo no ua cov laj buffalo no peb noj na, mam coj nej mus saib os, seb qab npaum li cas. Cov no yog cov uas cov noob tag nrho lawm tsis yog Aib. Txog tid ces yog yawm txiv thiab. Ua cas tsis tso lawm? Done? Why, lot of food, lot of food left. Cov buffalo, laj buffalo, cov laj white bass. Cov no yog yellow bass. Cov no yog cov yellow bass. Cov ntses daj tav na, daj tav teb chaws Amelikas na cov no. Ho yog pem no yog tus nim no ua rau peb noj. Hnub no ces nim no uas cov Hmoob Oklahoma tuaj ces ua ntses rau lawv noj nkaus xwb, tsis muaj dab tsi na. Lawv nyiam noj ntses, lawv tsis muaj ntses noj thiab na. Lawv mas lawv txom nyem ntses noj. Peb cov uas nim no crappie thiab yellow bass daj tav nkaus xwb na. Du lug ntag tais no.